Санкт-Петербургын котыртісны Рытыв-Ойвыв кытшса журналистъяслысь форум. Сійӧ ӧтувтӧ уна сикас творческӧй войтырӧс, кодъяс зільӧны тайӧ тэчасас. Колӧ пасйыны, таво аддзысьлӧмсӧ котыртӧны 20-ӧдысь нин. Хочу сказать, что поскольку мы всегда поднимали острые темы, и одну тему обойти сегодня тоже нельзя. В наше такое сложное, неспокойное, тревожное время задача у нас всех сидящих в этом зале одна на всех. И задача эта очень проста. Дышать в унисон с Россией, любить свою родину, защищать её и не предавать. И я уверена, что у нас с вами всё получится. С юбилеем! Форумлӧн уджӧ пырӧдчис и «Юрган» телеканал. Сідз, миян студияын веськыд эфирын тӧдмӧдісны роликӧн, кӧні петкӧдлісны регионса журналистъяслысь медбур уджтасъяс. А на «Юргане» телевидении и вовсе придумали расчудесное, комедийное да мультяшное, да на коми-то говорящее. Весь народ так и ахнул у телеков. Вот послушайте сами, порадуйтесь. Везде Юрий Деточкинӧс. Лӧсьыда зэв олӧ вӧрын Винни-Пух, та вӧсна и сьылӧ сійӧ сьыланкыв. Мед кӧть мый нин сійӧ вӧчӧ, вӧсновны-ӧ сійӧ оз кут, вӧсновны-ӧ сійӧ оз кут, аскадӧ, дерт, оз нуръяськы. Да! Тэ волывлы сэсся. Не забудем и Кикурулю с Латкылем, что уж 20 лет детишек в Коми радует. «Чолӧм, дзолюк» проект называется. Ваткыль, Ваткыль, видзӧд, кутшӧм мича дзоридзьяс быдмӧны. Ну а это картинка летняя, радостная, усть-цилемская. Ведь село непростое у нас, в ожерелье оно, да в серебряном. Гости там побывали расчудесные, облачились все, эх, в народное, приобщались к культуре здешнюю, что аналогов в мире нетути. Полюбилась им, свет, Усть-Цильмушка. Эх. Ну а как же иначе-то? Ведь на севере настоящее всё, да со знаком отличного качества. Побывать захотелось здесь? То-то же. Приезжайте хоть сейчас, дорогие вы наши сограждане, да всем форумом юбилейным, северо-западным. Сідзжӧ форум дырйи пасйисны «Сезам» премияӧн вермысьясӧс. Сійӧс сетӧны журналистъяслӧн уджъясысь, мый йӧзӧдісны 22-ӧд воын. Сідз, торъя нимпасын вермысьӧн лоис менам уджъёрт Ксения Лосева. Став сьӧлӧмсянь сійӧс чолӧмалам. Добрый вечер. Спасибо большое за то, что оценили работу нашего телеканала. Честно говоря, снимать фильмы об участниках СВО — это очень тяжело и очень ответственно. Но я хочу сказать большое спасибо родителям Владимира Носова, Героя России. Он родом из совсем маленького села Усть-Цильма, которое находится за 10 часов езды от Сыктывкара. Село отрезается от большой земли во время половодья, и там живут такие люди, которым не всё равно, которые знают, что воспитывать подрастающее поколение нужно каждому. Они своим примером показывают, какими должны быть настоящие люди, настоящие патриоты. Вот. И большое вам спасибо за то, что я могу сегодня рассказать их историю вам.